Культурон бынты азы фӕлгӕты Санкт-Петербургы ацыд адӕмон культурӕйы хӕзнаты антологийы презентаци. Равдыстой дзы бӕрӕгбӕттӕ, таурӕгътӕ, ӕрмадзтӕ, зарджыты ӕмӕ кафджыты традицитӕ. Историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, 100 ахӕм удварны этнокультурон объекты тыххӕй радзырдтой регионты минӕвӕрттӕ сӕхӕдӕг. Форумы архайдтой сфӕлдыстады хӕдзары директор Лалыты Хъазбег ӕмӕ эксперт, филологон наукӕты доктор Сокаты Дианӕ. Ирыстойнаг иртасджытӕ бакуыстой Симд ӕмӕ Задалески Нанайы культ адӕмон культурӕйы хӕзнадонмӕ бахӕссыны фӕндонимӕ. Ӕппӕтадӕмон мадзалы сӕйраг хӕс у традицион культурӕ иртасын ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕныныл архайын. Ныртӕккӕ цы хӕзнатыл дзырд цӕуы, уыдонӕн наукон хуызы паспорттӕ скодтам. Ӕмӕ ер дарддӕр уыцы хӕзнатӕ нымад уыдзысты ӕрмӕстдӕр ирыстойнаг хӕзнатыл. Уыцы хӕзнатимӕ базонгӕ уыдзӕнис парахат дуне адӕм, Уӕрӕсейы Федерацийы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр цы адӕмтӕ цӕры, уыдонӕн дӕр. Базондзысты йӕ, фендзысты йӕ. Ис дзы видеоӕрмӕг, ис дзы къамтӕ, нывистытӕ, фыстӕджытӕ. Нӕхӕдӕг цы федтам, нӕхӕдӕг цы уыдтам, уый. Ам мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын мӕ командӕйы, кӕимӕ куыстам, уыдон. Нӕ куратор наукон хуызы нын чи амыдта, уый у Сокаты Дианӕ. Уӕдӕ отделы хайады хицау Абайты Азау, Налдыхъуаты Зӕлинӕ, Царахаты Индирӕ. Се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг.